Онтон бәғәһә бүлүү үрүскә хары тақстан юрба куаратын бир микрорайонын олохтоохтурун көһөрдүлэр. Бу туһунан улуустагы бир келем диспетчерскай сулууспа тааска итинэдде. Манна тәлерінден 15 кейіні кенелер отоларығар 6 оғыну эвакуациялы абыттар. Бұ жан бұстақ кәмге олар әсерттен ақастынан аймағар бар бұд. Микрорайонға ұта ғымағы 715 сантиметр ғатие ғырытта. Манна Құтталақ көлдері ағы 109 сантиметр. Куара тонтын атынат түгер Құтталақ көлдері түгінші 200 сантиметр.